สวัสดีค่ะกวางนะคะวันนี้เราก็พบกันอีกครั้งค่ะกับ Ask อาจารย์แอนดรูนะคะเริ่มที่คำถามข้อแรกเลยค่ะกองทุนรวมคืออะไร What is mutual fund We've been laughing and laughing preparing for today. So what is a mutual fund? Good question. So a mutual fund started many years ago, and let's just say 60 or 70 years ago, where one person decided that they were going to invest in a certain number of stocks, and they would invite people to give them money, and they would take the people's money and invest in those stocks. ซึ่งกองทุนรวมนะคะก็มีมานานแล้วค่ะประมาณ 60-70 ปีก็คือว่ามีคนหนึ่งคนเนี่ยนะคะอยากจะลงทุนในหุ้นค่ะซึ่งอาจจะเป็นหุ้นจำนวนหนึ่งนะคะแล้วก็นำเงินจากหลายๆคนให้มาร่วมลงทุนด้วยกันเพื่อที่ว่าเขาจะเอาเงินจำนวนนั้นนะคะมาลงทุนในหุ้นที่เขาอยากลงทุนนี้นั่นเองค่ะ Now the important thing about it is that if you're an investor and you just have a little bit of money, let's just say you have $1,000 to invest. You can only buy 1 or 2 shares with $1,000, right? But when you invest in a mutual fund, you buy a share in the mutual fund. So with the mutual fund, you're getting a little slice of all the stocks that are invested. So it allows you to diversify. โอเคก็คือว่าการที่เราลงทุนใน mutual fund เนี่ยนะคะหรือในกองทุนรวมเนี่ยก็คือว่าจะสามารถคนที่ลงทุนนะคะจะมีส่วนแบ่งจากหุ้นหลายๆตัวที่อยู่ใน mutual fund นี้เพราะปกติแล้วค่ะถ้าเกิดเรามีเงินเพียง $1,000 เนี่ยนะคะเราอาจจะซื้อได้แค่หุ้นถึง2หุ้นในตลาดพวกนั้นแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นอยู่ในกองทุนรวมเนี่ยแปลว่าในกองทุนรวมจะมีหุ้นหลายๆตัวรวมกันแล้วถ้าเราลงทุนไป $1,000 เนี่ยแปลว่าเราจะมีส่วนแบ่งของหุ้นหลายๆตัวที่อยู่ในกองทุนรวมนี้ทำให้เรามีการกระจายความเสี่ยงค่ะ So you can see that in the old days the mutual fund was a real innovation for the average investor that now they could put their money with someone that they could trust and that person would invest that money across many stocks. So it brought diversification to the masses of people that wanted to invest in the stock market. ซึ่งจริงๆแล้วในเมื่อก่อนเนี่ยนะคะมันก็เป็นเหมือนเป็นความคิดใหม่ค่ะการที่มีกองทุนรวมเกิดขึ้นแต่ในปัจจุบันนี้นะคะแปลว่าคนหลายๆคนเนี่ยสามารถนำเงินไปให้กับคนที่เขาไว้ใจแล้วก็ลงทุนให้ไปในพวกกองทุนรวมพวกนี้ค่ะเพื่อที่ว่าจะมีการกระจายความเสี่ยงเกิดขึ้นทำให้มีความเสี่ยงลดลงแล้วก็สามารถมีส่วนของหุ้นหลายๆตัวได้ค่ะ Now there's more mutual funds in the world than there are stocks. Really? Yeah, the number of mutual funds is massive, and those mutual funds are being regulated. You cannot start a mutual fund in any country without applying for regulation from the SEC in Thailand or wherever the fund is. But that's the situation as of right now. ค่ะก็คุณอันดูนะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้มีกองทุนรวมเนี่ยมากกว่าจำนวนหุ้นซะอีกค่ะที่อยู่ในตลาดเนื่องจากว่ามีคนหลายๆคนนะคะอยากจะลงทุนนำเงินพวกนี้มาลงทุนแล้วก็ได้ผลกำไรตอบแทนขึ้นมาแต่ว่าการที่จะทำกองทุนรวมเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะอยู่ๆก็จะทำขึ้นมาได้ในแต่ละประเทศต้องมีการผ่านการรับรองหรือผ่านการตรวจสอบก่อนนะคะจาก SEC ค่ะ So imagine in Thailand we have about 700 stocks listed in the stock market, but there's thousands of mutual funds. อย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยนะคะก็มีหุ้นอยู่700ตัวด้วยกันแต่ว่ามี mutual fund ก็คือกองทุนรวมนะคะประมาณ 1,000 เลยSo I think that's a good explanation of what is a mutual fund and the benefit that it brings. So what's your next question? คำถามต่อไปนะคะ ETF คืออะไร What is the ETF? So an ETF is called an exchange traded fund, and that means that you can buy and sell this fund on the stock exchange. ก็คือว่า ETF เนี่ยก็สามารถมีการซื้อขายได้ในตลาดหุ้นนั่นเองค่ะ And that was a major innovation because rather than now with a mutual fund, you give your money to the fund management company every month, and the fund management company says, here's your number of shares that you have in the mutual fund. But with an ETF, you're going to buy and sell it on the market through a broker. Okay. ค่ะเท่ากับว่าถ้าเกิดเราลงทุนกับใน ETF เนี่ยนะคะแปลว่าเราจะลงทุนผ่านโบรกเกอร์ค่ะโบรกเกอร์จะเป็นคนซื้อหุ้นและขายหุ้นให้กับเราแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อกองทุนรวมเนี่ยนะคะก็จะมีผู้บริหารกองทุนค่ะที่นำเงินของเราเนี่ยไปลงทุนให้แล้วก็จะมีบอกว่าส่วนแบ่งของแต่หุ้นแต่ละตัวที่อยู่ในนี้มีเท่าไหร่บอกกับคนที่ลงทุนนั่นเองค่ะ So an ETF was an innovation
that happened, 20 or 30 years ago. And when I was starting my career, we didn't have ETFs. So it's a relatively new innovation, which is very valuable, which I'll explain more about, but maybe you translate that part first. โอเคค่ะก็คือว่า ETF นะคะเพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานค่ะประมาณ 20-30 ปีตอนที่คุณแอนดรูนะคะเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นก็ยังไม่ได้มี ETF เกิดขึ้นมาค่ะ So the way to think about it is that actually the mother is actually the mutual fund. You have one man or woman who's the fund manager sitting on top picking stocks, and that's the mutual fund. An ETF is just a way to access, to